semi-final 2 of 2. Lane 2, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Ko te reihi, toru te kaumārua ngā waka haurua taki ngahuru mārua, te kaumaono taumera roi ho te pakeke ko te whiringa whaiti tuatahi mo te wahanga te takere. Kei te ara tuatahi Hamilton Boys pango me Hamilton Girls, te rangi a niwa mix, kei te ara tuarua te kura o ngā ruahine, kei te ara tua toru Raglan, Ngaru Nui, kei te ara tua ngahuru, kei te ara tua whā, te kura Māori o ngā tapuai, Ruapehu College, te kura kaupapa Māori o Tūpoho, te whare kura o te Rauaroha, Wellington High School, Francis Douglas Memorial College, kei te aratua ngāhuru, te kura o Matapihi, me College te Paopao, kei te aratua ngāhuru mārua. The white flag is up. They'll be pushing up to their full start lines now. And white flag, whānau, getting ready for it. Red flag going up to the start line now. Let's see their starts. Making sure they're not crossing the flag line. Oh, kua tū te haki pango. Back it up. Beep, beep. And they are off. E te whānau, green flag is up. Couple of good starts. Can't tell who's in front. Oh. Lane 2, pea te rangi a niwa. Te rangi a niwa, heri te tonu te hoki mai ki te whakataetai nei. And our whanaunga in lane 12, College te Paopao, one of our exhibition teams. It's almost like te rangi a niwa and College te Paopao are racing in their own race. At the moment though, we have Lane 5, te kura Māori o ngā tapu ai anō hoki. Pakanga peana mo te tūranga tua toru. Lane 2 had a good start. They're building to the finish now. Close race it is. Ara tuarua, te rangi a niwa mix, te ingoa tō rātou kapa, tuarua, College te Paopao. And in third place, Ruapehu College. Te kura Māori o ngā tapuai. Tuatoru i tēnei whiringa whaiti tuatahi. Kia hoki ko muri ake. Te rangi a niwa, beautiful start. Rātou i tai mai i tawhiti. Ka hianga haora kia taraiwa mai. Anei ko ngā whakaputanga te rangi a niwa tuatahi mai College te Paopao ka tuarua. Me te kura Māori o ngā tapu ai te ara tuarima i tua toru. A kia mōhio mai ko College te Paopao tētehi o ngā kapa whai wheakoa nei te whakataetai nei o tātou whanaunga o Tahiti. Aha koe tuarua rātou ka noho tonu ki te aratua ngahuru mārua i ngā whiringa toa.